Crydd cael ei ddynnu mas gan Webb. Ond Chris y Glas sydd yno, Ryan Reynolds. Yn lledu at Whitmore. Whitmore, at llun cael ei dynnu nôl a Penybont yn cymryd y blaen. Wedi 5 munud ar 20. A'r cefnogwyr yn dathlu tu ôl y gol. Mae yna dipyn o'r dorf yma heddi. Eto, tafliad hir. Little ddim yn gallu clir o'n bell iawn a Flint yn taflu trwy'r ati. Gyfle arall fan hyn. Bryn Markham Jones. Yn pwyntio i'r smotyn o'na drosedd. Yn ôl y dyfarnwr. Cyfle i Aberystwyth. Niall Flint i'r gornel. Aberystwyth. Nôl yn y gêm yma. Penybont sydd wedi bod ore. Ond un ar un nhw ar y sgorfwrdd. Dros yr amddiffynwyr, Tel Kai Whitmore a Bryn Markham Jones ddim yn oedi o gwbl yn pwyntio at y smotyn a mae'r ail waith tro yma yn rhoi y cic o smotyn i Penybont a cyfle i nhw ail gymryd mantes yn y gêm yma. Nathan Wood, semi chymryd i'r gornel. Mae Wood yn mynd hefyd sgorio o'r smotyn pan wythnos diwetha yn erbyn Drenewydd. Sgorio ail gol o'r tymor heno. Mae fain dod o'r smotyn. Penybont i ymosod. Cein Owen ar tafliad. Trojewski sydd cael lawr yn y cwrt bach. A mae'r bas yna wedi mynd nôl i ddwylo Celyn Absalom. A mi fydd yna Crydd yn y cwrt. Amddiffynwyr Aberystwyth i gyd ar y llinell. Cein Owen! O'r Crydd yn uniongyrchol. Wood yn ei gosod i'n ôl i'r capten. Sy'n ymestyn mantes Penybont. Mae'n 2-1. Ac am gamgymeriad gan llinell gefn Aberystwyth i roi'r cyfle yna i Penybont.